hmuangv bung maaih mienh nyei fai? Maaih hnoi jiex duqv aqv. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo yietc zungv maaih maengc ziangh maaih qiex tauv, haih duqv daaih taux Tin-Hungh nyei biauv ih ndorm. Naaiv se Tin-Hungh nyei en. Mbuo nyei maengc se yiem Tin-Hungh wuov. Laengz zingh Tin-Hungh ih ndorm mbuo maaih dauh mbuo nyei muoz-doic zinh ndaangc ninh yaac yiem naaiv Seattle. Wuov zanc mbuo mv gaengh maaih leiz-baaix dorngh wuov, yiem jiex nyei bun cetv wuov, lauh haic lorqc. Nduov yiem hnyouv feix youz yiem 80 daaih taux naaiv deic-bung daaih nduov, tov feix youz jiez sin daaih bun mbuo jiu-baang mangc mueic meih. Heuc Cengx Luangh wuov oc. Nduov nyeic daaih mbuo aengx maaih yietc dauh wuov cing-jaa, nduov cing-jaa domh miangh oc. Nyei hnoi ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih wuov, cing-jaa domh nauz duqv daaih, cing-jaa domh miangh mv longx daaih mv duqv daaih. Ih hnoi cing-jaa domh miangh daaih taux nor, tov cing-jaa domh miangh jiez sin bun jiu-baang mangc mueic meih. Nduov laengz zingh Tin-Hungh, mbuo se hnyangx-hnyangx Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih siang-sienx nyei mienh tim bieqc orqc. Naaiv se Tin-Hungh nyei en. Nduov mbuo yaac mv zuqc hnangv mienh gorngv, mv zuqc ndorn mbuo zaux baeqc baeqc duqv daaih nyanc wuov. Nduov laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo, naaiv se weic yietc norm nyungc zeiv, jiu-baang maaih nyungc zeiv ga'nyiec nyei mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei njang, ninh mbuo daaih lorz Tin-Hungh. Gorngv jiu-baang maiv maaih nyungc zeiv, dang zorqv tongv nqopv jienv, mienh mangc mv buatc, ninh mv haih daaih lorz Tin-Hungh hnangv nor. Naaiv se longx haic orqc, bun mbuo zieqv duqv jiu-baang zuqc se maaih dang njang nyei, ziux jienv nyei. Hnangv nor Tin-Hungh yaac caux mbuo dongh yiem nyei. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh. Nduov cuotv liuz naaic ni, meih mbuo aengx maaih ganh dauh mv gaengh daaih jiex naaiv wuov maaih nyei fai? Maaih naaiv tov jiez sin oc. Laengz zingh. Laengz zingh. Hnangv nor mbuo daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv gengh longx haic. Ziouv bun baengh orn yie mbuo dauh dauh cingx daaih haih duqv daaih taux naaiv Ziouv nyei biauv. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi tov Tin-Hungh aengx caux yie mbuo dongh yiem, bun yie mbuo maaih baaux nzung yaac maaih sing-qiex mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien benx ndaang nyei qiex. Laengz zingh Tin-Hungh oc, Ziouv aac. Aav dangh yie mbuo aengx taan Ging-Sou yaac tov Tin-Hungh bun cong-mengh yie mbuo, bun cong-mengh yie ganh fih hnangv nyei, bun yie gorngv nyei waac maiv dorngc yaac maiv pienx Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, ih zanc yie mbuo koi leiz-baaix daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh aac, ih ndorm bun mbuo aengx gapv zunv doic daaih gapv doic zoux leiz-baaix. Juv hnoi zoux gong, siec hnoi hitv kuonx, aamen nyei fai? Mv gaengh haiz, meih haih juangv daaih fai mv juangv, mv hiuv oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Juv hnoi naaic maaih ziex nyungc nyauv jienv mbuo, maaih deix baeng jienv mbuo, mv oix daaih lorz Tin-Hungh, dangv jienv mbuo, mv baac duqv bun haaix nyungc daaih dangv mbuo, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, aamen nyei fai? Aamen. Mv gaengh haiz, haaix nor bun mbuo souv jiez sin oc. Huin nqaang mangc gaax haaix dauh mbuo nyei doic mv gaengh duqv gorngv waac, bun mbuo jatv i nzunc bun ninh mbuo. Jatv oc. Bun mbuo jatv naaic gaax ninh gorngv อายุยืน nor, ninh gorngv maengc aengx ga'ndaauv faaux mv dien oc. Bun mbuo jatv haaix zanc jatv jienv mbuo sienx Tin-Hungh naaic, 70 mv baac haaix jangx 60 hnangv nor, aamen nyei fai? Ok, nor laengz zingh mbuo, mbuo yiem maengc Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo a'hneiv nyei. Haaix dauh a'hmuangx mbenc jienv lui-houx gorngv zuqv ih ndorm deix baav naaic a'hneiv gorngv, o, yie njang hnoi benx Sunday nor, yie oix mbenc jienv lui-houx zuqv daaih nzueic nyei oc, bun mbuo haih hiuv duqv gorngv haaix dauh mv mbenc nor haiz, o, ih hnoi aengx Sunday yietc hnoi fai haiz mv oix mingh fai se gorngv haaix dauh mbenc jienv lungh muonz nor haiz a'hneiv ziex daaih. Yie gorngv nor maaih ziex dauh yietc zungv naaiv mbenc jienv lungh muonz gorngv ih hnoi yie zuqv norm nzueic jiex, zeiz fai? Zeiz nor, bun mbuo baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh oc. Mv zuqc nyaiv oc, yie mbuo zuqc, yie mv baac nyaiv dien, mv baac zuqc ganh nyaiv. Mbuo buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh mv zuqc nyaiv weic zuqc Ziouv Tin-Hungh mangc mbuo nyei hnyouv oc. Nor bun mbuo gan jienv baaux diuh nzung oc, mbuo nyei maengc Tin-Hungh zeix daaih oc. Ganh dongh Tin-Hungh zeix daaih, Tin-Hungh dauh jaauv mbuo mingh taux tin-dorngh. Yie ganh dongh Tin-Hungh zeix daaih, dorh jauv yie mingh taux tin-dorngh. Tin-Hungh zeix yie dueiv tengx zuangx mienh, yie gengh taaih taaih ninh nyei mbuox baaux nzung ceng, ceng Zaangc Diex, ceng Singx Lingh, ceng Singx Lingh dorh Singx Lingh. Tin-Hungh zeix ziangh maengc bun yie, yie haih hnoi-hnoi zieqc duqv Tin-Hungh nyei en. Ninh nyei Dorn, Ziouv Yesu, yiu ndau haic, korv-lienh yie. Hnoi-hnoi zoux dorngc nyei zuiz, Ziouv yaac tengx yie nzauh cing-nzengc. Maiv gunv mienh ging borqc, maiv gunv mienh ging borqc, hnoi-hnoi yie yaac cingx mingh ganh longc Ziouv muangx ninh nyei waac, zuiz nyei jauv yie tengx guangc nzengc. Ziouv mangc buatc ninh gengh korv-lienh, longx nyei mienh maiv maaih yietc dauh haih tengx ganh, haih tengx ganh biaux mbuo lui ninh. Hnoi-hnoi korv-lienh mingh taux daic gengh korv-lienh, maiv maaih hnoi maiv maaih zanc tengx duqv ganh, maiv maaih hnoi. Ziouv Yesu tengx daaih njoux mbuo, dorh ziangh haic Ziouv maiv la'kuqv jiex yie mbuo. Ziouv Yesu, yiu ndau haic korv-lienh yie. Hnoi-hnoi zoux dorngc nyei zuiz, Ziouv yaac tengx yie nzauh cing-nzengc. Maiv gunv mienh ging borqc wuov, maiv gunv mienh ging borqc, hnoi-hnoi yie yaac cingx mingh ganh longc Ziouv muangx ninh nyei waac, zuiz nyei jauv ninh tengx guangc. ชีวิตเราอุตส่าห์จะท้ายเรือ Jauv dorngc saah, zeiz nyei fai? Benx dorngc saah, maiv baaix zuqc samv waac. Buangh ga'naaiv taux kuonx ประทับ สมควรแล้วท่านสรรเสริญ โมทนา พระบิดา พระบุตรา พระวิญญาณ พระพระ พระองค์ที่ทรงประทานให้เป็นประจำ ชื่นชมในฤทธิ์เดชา ในพระนาม พระนามพระเยซู ทรงเอ็นดูชาวประชา ความบาปที่เราเคยทำ เป็นประจำ พระองค์ทรงไถ่ แม้สิมีมลทิน ไผดูหมิ่นก็ช่างไผ พระองค์ทรงใช้อภัยพวกเรา ความซึมเศร้าของเราหายไป จะมีใคร จะมีใครที่ไหนกันเล่า กับพวกเราที่พระเจ้าลดพ้น ทั้งนี้ไม่มีสักคน ที่จะช่วยตนให้หลุดพ้นจากความตาย ไม่มีวันจะหลุดหายจากความตาย Haih wangc siangx souv souv oc, dongh wuov oix zueiz daaih zueiz oc. Bun mbuo samx mbuo ganh hnyouv mangc gaax oc. Ih ndorm maaih haaix nyungc daaih gaeqv jienv mbuo mv oix lorz Tin-Hungh fai maaih haaix nyungc zuiz bun mbuo mv guangc zuiz fai oc? Yie doqc dien Ging-Sou bun mbuo. Se gorngv yie nyei mienh, dongh ganh yie nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic, yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, aengx zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Yie zuqc nungx zingh muangx, baeng normh muangx yiem naaiv norm daux gaux nyei waac. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Norm Ging-Sou gorngv mbuo nyiemc mbuo faix, maaih haaix nyungc mbuo lorz Tin-Hungh naaic, mbuo nyiemc mbuo hlo naaic, Tin-Hungh maiv muangx oc. Bun mbuo haih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mangc gaax mbuo baaux diuv nzung, mangc gaax maaih haaix nyungc mbuo zoux dorngc haaix nyungc fai, zoux dorngc mienh fai, zoux dorngc Ziouv Tin-Hungh, bun tov Tin-Hungh guangc zuiz mbuo. Ih hnoi Ih hnoi hnangv yie qiex jiez zoux dorngc haaix dauh, hnangv yie zoux nyei yaac haih nduov mienh zoux dorngc, hnangv yie zoux bun Ziouv Tin-Hungh maiv muangx hnyouv, tov guangc zuiz mbuo. Ih hnoi hnangv yie maaih, ih hnoi hnangv yie maaih hnyouv waaic haaix nzorng mienh, hnangv yie ceng hlo bung waac maux ceng ganh guaix, hnangv yie maaih orqv nyei hnyouv caux maiv muangx waac, tov guangc zuiz. Ih hnoi hnangv yie zoux dorngc, ih hnoi hnangv yie qiex jiez zoux dorngc haaix dauh, hnangv yie zoux nyei yaac haih nduov mienh zoux dorngc, hnangv yie zoux bun Ziouv Tin-Hungh maiv buangh hnyouv, tov guangc zuiz mbuo. Ih hnoi, ih hnoi hnangv yie maaih hnyouv waaic haaix nzorng mienh, hnangv yie ceng hlo bung waac maux ceng ganh guaix, hnangv yie maaih orqv nyei hnyouv caux maiv muangx waac, tov guangc zuiz mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh. Yie gorngv dien dongh yie kuv sienx Tin-Hungh mv lauh, yie dongh naaic zueiz jienv jai-deic nor gorngv รถสองแถว nor, รถสองแถว dongh wuov benx รถสีฟ้า. Maaih norm hnoi yie kuv duqv hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac hiuv duqv Tin-Hungh nyei qiex oc. Mv baac maaih norm qiex nor, jienv tov gorngv ninh gorngv maaih 5 นาที hnangv, รถ cie mbienv oc nor. Yie haiz gorngv, haaix dauh gorngv waac bun yie mv hiuv oc. Mv baac gaeqv taux 5 นาที hnangv dongh naaic cie mbienv oc. Yie gorngv Janx-Taiv waac yietc joux gorngv พระเจ้าช่วยด้วย nor, Tin-Hungh tengx yie lorqc. Liuz mv baac yie mv hiuv duqv nyei lorqc, mv baac nqa'haav ninh mbuo baeng cie baeng, baeng ga'naaiv cuotv nzengc mingh baeng daaih, baeng yie cuotv daaih lorqc. Yie souv jienv, haaix nyungc ga'naaiv orqc, yie haiz mbuo mienh gorngv haiz ma'longc ma'longc mv baac wuov dauh niouv cie wuov daaih naaic gaax yie, tatv haaix ndau fai nqorngv cuotv nziaamv haaix ndau fai mingh lorz janx-morz nyei fai nor. Yie gorngv yie mv benx haaix nyungc, yietc dangh mv benx haaix nyungc nor. Mv baac laengz zingh yie haiz Tin-Hungh nyei qiex dongh hnoi nor, yie hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh tengx yie. Ih hnoi bun mbuo haiz gorngv Tin-Hungh nyei singx qiex daaih bun mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv duqv la'kuqv Ziouv nyei hnamv. Ziouv nyei hnamv naaic ga'zienh hnamv haih siev duqv maengc bun oc, weic Ziouv Yesu daaih njoux mbuo oc, bun mbuo baaux diuh nzung oc. Yie haiz, yie haiz Ziouv nyei singx qiex heuc yie zuqc ganh daaih. Yiem ziepc nzaangc jaax ninh nziaamv liouh cuotv, naaiv nziaamv nzauh nzengc yie zuiz. Duqv Njoux Ziouv korv-lienh, yie ih zanc gueic jiex. Yiem ziepc nzaangc jaax nyei singx nziaamv nzauh yie, benx cing-nzengc nyei. Yie kouv laih maaih zuiz hoic, Njoux Ziouv bun qaqv yie henv. Maiv gunv maaih zuiz ndongc haaix laih horpc, haaix dauh duqv cing-nzengc daaih. Tov Njoux Ziouv korv-lienh, yie ih zanc gueic jiex. Yiem ziepc nzaangc jaax nyei singx nziaamv nzauh yie, benx cing-nzengc nyei. Ziouv laengz nyei waac gengh sienx, bun suonc biouv wuov deix mienh, Saadaan maiv haih noic duqv ngorc linh, weic maaih Yesu goux jienv. Tov Njoux Ziouv korv-lienh, yie ih zanc gueic jiex zoux lorz Ziouv Tin-Hungh. Yie ih zanc gueic jiex. Ziouv Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Yiem ziepc nzaangc jaax nyei singx nziaamv nzauh yie, benx cing-nzengc nyei. Duqv hingh naaiv naaiv singx nziaamv, duqv hingh naaiv Ziouv hnamv yie, duqv hingh naaiv Yesu nyei njoux en, maiv hatc maaih maiv zien leiz. Tov Njoux Ziouv, tov Njoux Ziouv korv-lienh, yie ih zanc gueic jiex. Yiem ziepc nzaangc jaax nyei singx nziaamv nzauh yie, benx cing-nzengc nyei. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Yaac mbuo bun mbuo baaux diuh nzung aqv, nzoih hlo nyei en. Tin-Hungh nyei en naaic ga'zien camv haic, ga'camv, camv bun mbuo oc, gaux yietc hnoi yietc hnoi oc. Mbuo baaux diuh nzung hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hlo jiex, Tin-Hungh zorqv mbuo nyei zuiz guangc nzengc. Wuov zanc mbuo zoux mv yaac, zoux waaic nyei sic, mv baac Tin-Hungh ih hnoi bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh njoux mbuo nyei en za'gengh kuv fienx. Yesu daaih lorz njoux yie. Yie fingx maengc mienh, ninh tengx buatc jangx, dorng jauv ninh daaih lorz yie. Tin-Hungh nyei en, zueiz njiec. Nziex ninh baamz diuh nzung liuz jienv jangx taux nyei doic, yiem teix deic ninh mbuo gorngv heuc Nien nor. Deix baav hiuv duqv Nien nyei, Janx Pong Sakorn nyei wuov Zingh Kamv aqv. Wuov zanc caux ninh horpc, caux ninh nyei ndo wuov sieqv dorn aac, caux ninh nyei sieqv dorn aac zuoqc nyei oc. Liuz nyei hnoi duqv kaux, ninh bieqc โรงพยาบาล liuz buatc ninh buatc corc henv nyei oc, mv baac dieh hnoi hnangv haaix gorngv ninh ndortv mi'aqv. Guov duqv 45 hnyangx, da'baav hiuv อาจารย์ Nien, wuov อาจารย์ Pongsathorn, Pongsakorn oc. Hiuv duqv nyei, da'baav hiuv mv baac hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaic gengh zien, zien haic. Zanc mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, gan jienv Tin-Hungh daaih. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo gox daic hnangv, mbuo lunx mv baac haih daic nyei oc. Mv baac tov Tin-Hungh bun mbuo haih gan Tin-Hungh, gamh nziex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Mv baac ndo wuov aengx bun mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, bun mbuo gorngv tov fongc horc guanh oc, cuotv daaih yie donx dien Ging-Sou liuz daaih daux gaux. Yie mangc buatc tov zuiz gorngv Tin-Hungh bun mbuo buoqc zaangc mv baac bun mbuo fungx nyaanh bun naaic zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc mbuo nyei qaqv oc. Tov ndo wuov daaih daux gaux weic. Naaiv mbuo lomh nzoih daux gaux fongc horc oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic Ziouv nyei hnamv yie mbuo maaih lamh hnamv, yaac weic Ziouv nyei en bun yie mbuo dauh dauh dongh haih zoux gong nyei maaih gong zoux, dongh mv haih zoux gong nyei Ziouv Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic yie mbuo benx meih nyei naamh nyouz, yie mbuo buangv hnyouv buangv eix fongc horc maaih buonc ceix Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv yiem naaiv baamh gen, bun yie mbuo norm ziangh hoc nzieqc nzingx nyei za'gengh mv zeiz kungx fungx zinh nyaanh, fongc horc zinh nyaanh hnangv, mv baac fungx yie mbuo nyei maengc yietc zungv yie mbuo maaih nyei, weic Ziouv Tin-Hungh, weic meih hnamv bun yie mbuo yietc zungv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo hnangv naaiv daux gaux fongc horc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo baaux diuh nzung, mbuo zorqv yietc zungv, mbuo aengx souv jiez sin lorqc, baaux diuh nzung. Mbuo zorqv yietc zungv fungx bun Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo zinh nyaanh, bun mbuo maengc, bun mbuo lingh wuonh lorqc. Yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu aqv. Meih zorqv yietc zungv fungx nzengc, weic zuqc yie hnamv ninh, cingx kaux ninh, yie sueih yiem ninh nyei. Tin-Hungh oc, bun mbuo zueiz njiec duqv oc. Ziouv Tin-Hungh ih ndorm bun mbuo daaih aengx muangx. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. I'm gonna follow, are you gonna follow? I'm gonna follow, are you gonna follow? I'm gonna follow, are you gonna follow? I'm gonna follow, I'm gonna follow, I'm gonna follow, are you gonna follow? I'm gonna follow, are you gonna follow? I'm gonna follow, I'm gonna follow. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. No turning back, no turning back. Though none go with me, I still will follow. Though none go with me, I still will follow. Though none go with me, I still will follow. No turning back, no turning back. Will you decide now to follow Jesus? Will you decide now to follow Jesus? Will you decide now to follow Jesus? No turning back, no turning back. I'm gonna follow, are you gonna follow? I'm gonna follow, are you gonna follow? I'm gonna follow, are you gonna follow? I'm gonna follow, I'm gonna follow. Laengz zingh Tin-Hungh camv haic oc. Tin-Hungh jiez gorn ceix fuqv bun mbuo jiu-baang maaih fu'jueiv hnangv nor. Mbuo hiuv duqv mbuo jiez gorn kuv sienx naaic mbuo hnangv ninh mbuo nor mv gaengh nangc mbienc ih ndorm, ninh mbuo jorm hnyouv mingh. Hnangv nor mbuo gan fu'jueiv daux gaux oc. Ih puei, Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv gengh longx haic. Ziouv ceix fuqv bun fu'jueiv yaac jiez gorn jorm hnyouv lorz Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei ceix fuqv bun ninh mbuo, bun ninh mbuo jorm hnyouv, maiv namx hnyouv, bun ninh mbuo a'hneiv ceng Ziouv, taaih Ziouv, bun Ziouv nyei mbuo duqv njang-laangc, yaac tengx jienv fu'jueiv nyei die maa jorm hnyouv dorh fu'jueiv jiez sin nziouv nyei daaih Ziouv nyei biauv fu-sux Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mv guanh fu'jueiv hlo daaih bun ninh mbuo maiv la'kuqv longx nyei waac, dongh Tin-Hungh nyei waac yiem ninh mbuo nyei m'nqorngv famv wuov. Ziouv aac, Ziouv mbuox yie mbuo, Ziouv nyei waac yiem Cong-Mengh Sou gorngv heuc yie mbuo faix-faix nyei jaa-ndaangc njaaux fu'jueiv hiuv longx yangh longx wuov diuh jauv. Hlo daaih ninh mbuo yaac maiv haih la'kuqv, ninh mbuo yaac gan longx wuov diuh jauv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ceix naaiv nyungc fuqv bun ninh mbuo oc. Zaangc Diex aac, yaac tengx jienv njaaux fu'jueiv nyei fin-saeng fih hnangv nyei, bun ninh mbuo jorm hnyouv, bun ninh mbuo ziepc zuoqv hnyouv, bun ninh mbuo njaaux yaac bun ninh mbuo haih tengx ninh mbuo henv faaux. Tov Tin-Hungh ceix naaiv nyungc fuqv bun ninh mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo zorqv naaiv fu'jueiv qiemx nyei fu'zungv fuc bun Tin-Hungh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Dongh meih mbuo maiv hiuv duqv mienh waac wuov deix, njiec ga'ndiev muangx janx waac yaac duqv nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi bun mbuo nduov wuov jiu-baang doic buatc nduov wuov mbuo duqv buatc dauh dauh mienh nyei hmien daaih taux singx dinc ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou se yiem Matv^taai, Matv^taai i yiemc Ging-Sou hnangv. Hnangv daaih meih mbuo maiv zuqc haiz lauh mbu'ziex, hnangv nduov wuov cie jien, hnyouv cie ndaix jien aac. Mv fih hnangv oc, maaih deix naaic ndaix faaux gu'nguaaic mingh, ninh mbuo oix youh gu'nguaaic nziaauc, mv oix njiec. Maaih deix yaac ndaix faaux mingh yietc nzuonx hnangv hungx jienv tie ciangv njiec aqv. Hnangv nor ih hnoi se hnangv nor, ih hnoi se nduov wuov ndaix faaux daaih aengx ndaix njiec hnangv nor. Nor mbuo nyei Ging-Sou se maaih mbuo nyei hoc-dauh oc, Janx gorngv hepc aengx caux jangv nyei gaengh. Hnangv naaic meih dingc hnyouv bieqc haaix dauh gaengh? Maaih yietc norm question bun mbuo. Meih mbuo dingc hnyouv mingh haaix diuh? Wuov diuh wuov gauh hlo gauh kuh niouv cie oc. Hnamv daaih gauh niouv cie naaic wuov gauh kuh mingh mv baac lorqc. Wuov diuh wuov zuqc yangh jauv faaux. Hnangv nor naaic wuov bun mbuo ganh ginv. Mbuo zinh ndaangc mbuo maaih diuh nzung nangv gorngv sueih binc mbuo ganh binc yangh nor, oix yangh haaix diuh yaac duqv. Ih zanc mbuo yiem norm baamh gen hnangv nor nyei, ni, jangv wuov diuh yaac fih hnangv nyei dongh mv diuh. Mv diuh naaiv ninh maaih ziangx mienh oc, mbuo buatc mienh yangh. Jangv wuov diuh mbuo mv buatc mienh, mv baac ninh maaih fih hnangv nyei hnangv nor. Hnangv nor naaic mbuo hiuv duqv taux mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv maaih i diuh jauv hnangv. Jangv mv diuh mingh taux haaix, bieqc huaav domh nzox kuotv, ndortv huaav bung douz-koiv mi'aqv, ndortv njiec deic nyuoqc mi'aqv. Hepc wuov diuh ninh hepc nyei, mienh yaac zoqc nyei, mienh mv oix yangh. Fai mbuo sienx Tin-Hungh naaiv mv baac maaih deix ninh mbuo zungv laengz nyei. Sienx daaih mv baac haiz mv oix mingh aqc wuov diuh jauv. Aqc wuov diuh jauv naaic mv duqv mengh dauh, yaac mv maaih mienh ceng. Yesu mienh waaic gauh daic aqv. Youz daic Yesu mienh, mbuo mv oix norm mbuox, mbuo mv oix mienh gorngv norm mbuox. Maaih deix mienh naaic yiem mienh camv mbu'ndongx naaic gamh nziex mv laengz Yesu, mv laengz ninh sienx Yesu, zoux daaih hnangv hiuv Yesu nor. Hnangv naaic Ging-Sou yaac maaih gorngv taux mbuox naaic deix mienh, gorngv mbuo yiem mienh camv mbu'ndongx naaic, mbuo nyei mv nyiemc ninh nor, ninh yiem ninh nyei Zaangc Diex nyei nza'hmien wuov, ninh yaac nyei mv nyiemc mbuo. Hnangv nor naaic mbuo zuqc mengh baeqc taux mbuo sienx Tin-Hungh naaiv mv maaih mengh dauh, mv maaih mengh hoc. Gorngv Yesu norm mbuox naaiv mienh nzorng mienh youx. Hnangv nor naaic, nduov wuov, ceix daaih gorngv aqc, bieqc mv diuh jauv naaiv aqc haic. Gorngv mbuo mv dingc mbuo nyei hnyouv, mv zunv dingc hnyouv, longx-longx nyei fei fangv, longx-longx nyei hnamv nor, mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic, mbuo aengx cuotv Tin-Hungh aqv. Weic zuqc aqc haic. Zoux hnyouv aqc, meih mbuo hiuv nyei fai? Zoux hnyouv ga'naaiv gorngv aqc, yaac mienh ndongc naaic zoqc, nduqc i ziex dauh mienh hnangv. Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv mbuox mbuo, Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv mbuox mbuo, sienx nyei mienh gengh zoqc nyei bieqc diuh jauv naaic. Nduov, mienh yaac mv oix bieqc dauh baav hnangv, hnangv nor. Hnangv nor naaic nduov mbuo Yesu mienh naaic, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo zuqc mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei waac yiem wuov Ging-Sou, yiem naaiv Ging-Sou naaiv, bun mbuo hiuv duqv taux mbuo naaic se benx hepc wuov dauh gaengh nyei mienh, yaac benx nduov oix zuqc siouc kouv nyei wuov dauh, mingh wuov dauh gaengh nyei mienh oix zuqc siouc kouv ziex nyungc nyei hnangv nor. Hnangv nor naaic cingx daaih nduov Singx Lingh naaic nduov bun cong-mengh mienh nduov ziux, zoux nyungc fangx nyei nyungc zeiv daaih bun mbuo haih zieqv duqv hepc caux jangv naaic mv fih hnangv yaac aqc. Mbuo mingh naaic duqv nyei jauv naaic mv fih hnangv aqv. Baamh gen naaiv sueih eix oc, sueih eix yiem, sueih eix ziangh, sueih eix mingh, sueih eix lorz. Yie oix longc nyaanh camv, yie oix butv zoih yaac sueih yie, maiv dauh gunv yie. Nduov yie oix zoux haaix nyungc yaac duqv, yie oix maaih mbu'ziex norm biauv, mbu'ziex norm apartment yaac duqv. Hnangv nor naaic nyungc-nyungc duqv yie oix nyei naaic yie zoux maaih leiz zoux, maiv dauh gunv yie, yie zoux duqv nzengc. Hnangv nor se daaih nduov mienh camv gau mingh naaic hungx jienv mbungx ndau mingh. Hnangv nor naaic nduov mingh tin-dorngh nyei guoqv nyei mienh naaic nduov oix zuqc guangc, mv dungx longc nduov, mv dungx ceng-hlo, mv dungx zoux maux, nduov deix jauv naaic mv dungx zoux haaix nyungc, zoux longx nyei jauv bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc nyei mienh zoqc gau, mv oix zoux, kouv haic. Mienh huaav njien-youh gau, mbiouh mbiouh huaav lorh nzox qongx qom baaux nzung, cangx heix huaav yie, zoux hnyouv ga'naaiv yaac Ging-Sou heuc yie mv dungx mingh naaic, naaic mv zeiz meih mingh nyei dorngx. Hnangv nor naaic gorngv mbuo bieqc hnyouv hnangv nor nor, nduov mbuo hnamv Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv hnamv Tin-Hungh oix zuqc hnamv Tin-Hungh gauh camv. Mv dungx hnamv baamh gen. Hnangv nor gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, gorngv mbuo aengx hnamv baamh gen nor, mbuo mv haih maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh. Hnangv nor naaic mbuo mangc gaax mbuo nyei Ging-Sou, mbuo daux gaux ndaangc orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo oix gorngv taux mv deix Ging-Sou, Ziouv mbuox yie mbuo, Ziouv Yesu ganh gorngv nyei waac, mbuox yie mbuo oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh wuov, bun yie mbuo haih mengh baeqc ih hnoi, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux ih hnoi nyei Ging-Sou waac. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, bun yie mbuo haih siev duqv yie mbuo nyei kouv, siev duqv yie mbuo nyei mengh dauh mengh hoc wuov, siev duqv baamh gen nyei njien-youh wuov, yietc zungv mv deix naaiv bun yie mbuo haih siev duqv daaih gan Ziouv. Yie mbuo gorngv yie mbuo gan Ziouv naaic, yie mbuo oix zuqc guangc baamh gen nyei yietc zungv aqv. Hnangv nor tov Tin-Hungh bun yie mbuo mengh baeqc naaiv oc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Oix naaiv mbuo doqc gaax Ging-Sou orqc. Ging-Sou, meih dingc hnyouv bieqc haaix dauh gaengh? Hnangv nor da'yietv oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh. Yesu ninh nuqv jienv aqv. Naaiv se Yesu nyei waac. Yesu gorngv oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh. Jangv wuov dauh naaic, ninh mbuo maiv gunv mienh ndongc naaic camv naaic, ninh mbuo maiv hiuv Tin-Hungh. Ninh mbuo maiv hiuv Tin-Hungh daaih ninh mbuo mingh. Hnangv nor naaic mbuo bieqc hepc wuov dauh gaengh naaiv, mbuo zuqc ninh mbuo wuonv nyei, oix zuqc ziepc zuoqv hnyouv nyei bieqc, mbuo zuqc baeng, baeng mienh caux jienv mbuo bieqc, bun mbuo ninh mbuo ndoqc nyei, zoqc nyei, mv baac Tin-Hungh haih bun qaqv mbuo nyei. Mbuo haih kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh haih bun qaqv mbuo mingh wuov dauh gaengh naaiv. Ninh gorngv, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh jangv nyei, jauv yaac kuh yangh nyei. Yangh wuov diuh jauv nyei mienh camv haic ni, Camv haic, jangx mbuo buatc mi'aqv orqc. Za'gengh camv haic. Mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv, baamh gen nauc nyitc njien-youh nyei dorngx naaiv mienh gengh camv haic. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, gaax mbuo mangc gaax yiem naaiv Washington, yiem naaiv Seattle saengv naaiv, mbuo mangc gaax mienh ndongc haaix camv, Janx ndongc haaix camv. Mbuo buatc mbuo sienx Tin-Hungh nyei Janx yaac hnamv daaih zoqc nyei. Mbuo mienh yaac sienx Tin-Hungh nyei zoqc nyei hnangv nor nyei. Hnangv nor naaic cingx daaih wuov Ging-Sou mengh mengh nyei mbuox mbuo, bun mbuo hiuv duqv taux jangv wuov dauh gaengh naaiv mingh lorz deic nyuoqc nyei dorngx mingh naaic mienh za'gengh camv haic. Mbuo Yesu mienh sienx daaih mbuo yaac maaih deix mienh yaac oix mingh naaic. Hnangv nor mbuo buatc sienx daaih maaih mbuox yiem wuov jiu-baang nyei mv baac mbuo mv buatc hmien. Ni, naaic ninh mbuo mv qiemx zuqc, ninh mbuo mv qiemx zuqc mingh bieqc hepc wuov dauh gaengh. Ninh mbuo ziouc se yangh jangv wuov dauh gaengh, bun baamh gen dorh ninh mbuo. Hnangv nor ninh mbuo za'naaic ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv. Caux baamh gen, baamh gen nduov jienv yuoqc jienv ninh mbuo, ninh mbuo daaih hungx jienv mingh hnangv. Hnangv nor, hnangv nor se daaih ninh mbuo Ging-Sou cai njaaux taux mbuo zoqc mv guanh naaiv Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo, oix ceix fuqv bun mbuo. Hnangv naaic mbuo oix zuqc zoux nyungc zeiv longx nyei. Yie haaix zanc yie daaih gorngv deix waac bun mbuo nyungc zeiv longx joux waac naaiv benx Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor nyungc. Mbuo gamh nziex Tin-Hungh, mbuo mbuoqc Tin-Hungh, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo oix zuqc gorngv nyungc waac. Hnangv nor naaic se daaih wuov, maiv gunv zoqc nyei mv baac mbuo daaih mingh nyei nyungc wuov, wuov diuh nzung nzuqc nangv sou wuov, maiv haaix dauh mingh yie ganh mv baac yie mingh nyei wuov. Mbuo buatc jangx deix fangx naaic hnangv nor. Mienh zoqc nyei i ziex dauh hnangv, ninh mbuo ganh ndoqc nyei mv baac ninh mbuo mingh. Hnangv nor ninh mbuo zuqc ninh mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Tin-Hungh laengz ziangx, Tin-Hungh laengz ziangx waac. Tin-Hungh buatc haaix dauh nyiemc ninh, haaix dauh lorz ninh, ninh a'hneiv zipv wuov dauh. Mv baac dongh mbuo nqemh ninh, aqc haic, mingh naaic mv duqv ei mbuo nyei eix, mbuo za'naaic mbuo mv oix mingh, mbuo za'naaic nqemh Tin-Hungh, mbuo za'naaic mingh caux camv wuov deix zoux guanh. Hnangv nor naaic mbuo nyei maengc naaic mingh nqa'haav laai nyei ziangh hoc naaic mbuo mv haih tiuv. Taux ziangh hoc naaic mbuo mv haih tiuv. Buangh Ziouv Yesu nyei ziangh hoc naaic mbuo mv haih tiuv aqv. Yesu daaih gorngv, meih mv zeiz da'naaiv, meih mingh wuov. Hnangv nor naaic mbuo daaih oix zuqc mingh wuov aqv. Hnangv nor mingh wuov se yietc liuz siouc kouv aqv. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux nduov jangv wuov dauh gaengh se yiem naaiv baamh gen duqv njien-youh nyei, mv baac nduov nqa'haav laai nyei hnoi mbuo mv haih duqv njien-youh. Ih hnoi nyei Ging-Sou oix gorngv jienv mingh, oix gorngv jienv mingh yaac bun mbuo haih buatc nyungc zeiv za'gengh hnangv naaic nor nyungc wuov, bun mbuo bieqc hnyouv taux nduov Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh ginv mbuo daaih nduov gengh zoqc nyei mv camv. Mv baac gorngv mbuo horpc fim dongh eix nor, zoqc yaac nduov njien-youh nyei, zoqc yaac maaih baengh orn nyei, zoqc yaac yiem duqv nyei. Hnangv nor nduov mbuo mv qiemx zuqc camv, mv qiemx zuqc mingh gan camv wuov nyungc. Camv wuov nyungc naaic ninh mbuo mv lorz Tin-Hungh. Camv wuov nyungc naaic ninh mbuo dorh mbuo leih Tin-Hungh. Gorngv mbuo sienx mv wuonv nor, mbuo yaac gan jienv ninh mbuo mingh hnangv nor. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo. Da'nyeic ninh gorngv, mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepc nyei, jauv yaac aqc duqv yangh. Lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh zoqc. Aqc nyei, aqc naaic oix zuqc hnangv nor, oix zuqc ndaam ziepc nzaangc jaax nzengc aqv. Jangx mbuo buatc ziepc nzaangc jaax yiem gu'nguaaic mbong. Naaic mbuo yangh jauv mingh, yangh jauv mingh eix leiz se yangh jauv mingh naaic oix zuqc kouv nyei. Mbuo jangx duqv nyei fai? Mose dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung 40 hnyangx yiem deic-bung-huaang. Ninh mbuo da'eix lorz, Tin-Hungh da'eix lorz jauv aqc nyei bun ninh mbuo njuotv jiex mingh njuotv jiex daaih. Zien-zien naaic yangh hitv baav jauv, an baav jauv hnangv taux aqv, I^saa^laa^en. Orqc, yiem naaic I^yipv naaic mingh I^saa^laa^en fatv nyei mv go. Mv baac ninh mbuo da'eix gan jienv ziux haav mingh yiem, yiem aengx da'nqaang daaih, mangc jienv oix lamh deix jiex mv jiex aengx da'nqaang daaih hnangv nor. Yiem naaic deic-bung-huaang, huing naaic deic-bung-huaang 40 hnyangx. Hnangv nor naaic ninh mbuo mingh, mbuo mingh tin-dorngh nyei guoqv yaac fih hnangv nyei hnangv nor nyei. Mbuo mingh tin-dorngh nyei guoqv naaic yaac fih hnangv nyei. Nduov mbuo aqc nyei, lorz ziex, maaih ziex nyungc jauv aqc bun mbuo yiem naaiv baamh gen, bun mbuo nduov oix zuqc siouc kouv, oix zuqc diev kouv, diev ngorc, diev mun, butv baengc fai zuqc mienh nduov hoic fai zuqc mienh youx, zuqc mienh nzorng, zuqc mienh mangc mv jiex fai deix naaic mbuo zuqc siouc kouv yiem naaiv baamh gen naaic. Siouc kouv liuz mbuo cingx daaih nduov duqv yietc liuz nyei maengc hnangv nor. Hnangv nor cingx daaih nduov hiuv duqv bun ziepc nzaangc jaax Yesu siouc kouv se weic mbuo yiem wuov ziepc nzaangc jaax siouc kouv aqv. Hnangv nor Ging-Sou cingx daaih bun wuov ziepc nzaangc jaax mbuo mangc, gorngv mbuo mingh ziepc nzaangc jaax m'diuh jauv naaic se mv zeiz wuov domh jauv, jauv-dorn. Aqc nyei, aqc se daaih gorngv jauv-dorn naaic, wuov oix zuqc yangh jauv, niouv cie mingh mv duqv. Wuov domh jauv naaic diuh naaic mbuo oix niouv haaix nyungc cie yaac duqv nyei, mv zuqc kouv, hungh hec nyei, yaac mv zuqc mienh nzorng mbuo. Da'faanh mbuo maaih nyaanh nor mienh a'hneiv mbuo aqv. Wuov mbuo guai nor mienh taaih mbuo aqv. Mbuo benx mienh nor mienh yaac taaih mbuo aqv. Hnangv nor baamh gen hnangv nor mienh cingx daaih wuov njiec qaqv lorz baamh gen, lorz Tin-Hungh naaic bun mienh daanh. Lorz Tin-Hungh naaic mienh daanh mbuo hnangv, mv oix lorz, mv maaih mengh dauh, mv maaih mengh hoc. Hnangv nor cingx daaih wuov Ging-Sou se gorngv taux wuov aqc nyei oc, hepc nyei jauv yaac aqc duqv yangh oc, lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh zoqc nyei. Hnangv nor cingx daaih zoqc se mbuo Yesu mienh aqv, wuov sienx Yesu zoqc hnangv nor. Bun mbuo jangx jienv Yesu gorngv nyei waac. Da'nyeic norm hoc-dauh, da'nyeic norm hoc-dauh mbuo buatc hnangv nor naaiv. Da'nyeic norm hoc-dauh yiem wuov Lugaa da'juov zaang 23, mv baac naaiv yie oix an yiemc ndaangc mbuo mingh mangc taux wuov 25 yiemc mingh, mv baac mbuo mangc jienv mingh, mangc jienv yie yiemc nyei mingh oc. Oix zuqc ndaam ganh nyei ziepc nzaangc jaax. Naaiv mbuo ganh nyei, mbuo siouc kouv. Mbuo siouc kouv naaiv mv ndortv buonv. Mbuo mingh tin-dorngh naaiv mbuo oix zuqc siouc kouv nyei. Maaih yietc nyungc jaaix nyei ga'naaiv naaic mbuo mv ndortv yietc deix qaqv, mbuo mv zuqc siouc kouv yietc deix mbuo mv haih duqv. Mbuo nyei ziangh maengc yietc liuz nyei maengc naaiv mbuo mv zeiz baeqc baeqc duqv oc. Mbuo oix zuqc nduov ndaam mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax. Yesu hnangv haaix nor yangh, mbuo oix zuqc hnangv wuov nor yangh. Mbuo zuqc siouc kouv hnangv Yesu siouc kouv. Hnangv nor se daaih nduov, Ging-Sou se gorngv, Ging-Sou hnangv nor gorngv oc. Yesu aengx gorngv mbuox ninh mbuo yietc zungv, Haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc siev jienv ninh ganh. Hnoi-hnoi oix zuqc ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv yie mingh. Hnangv nor naaic nduov hnoi-hnoi, mbuo hnoi-hnoi mbuo nyei maengc mbuo bun Tin-Hungh longc mbuo, mbuo bun Tin-Hungh dorh mbuo, mbuo mbuoqc Tin-Hungh, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo hnoi-hnoi ndaam mbuo nyei ziepc nzaangc jaax. Da'faanh mbuo fu-sux Tin-Hungh naaiv mbuo mv duqv haaix dauh taaih mbuo. Mbuo fu-sux Tin-Hungh naaiv mbuo duqv Tin-Hungh taaih mbuo, duqv Tin-Hungh taaih mbuo hnangv. Mbuo baamh mienh nzorng mbuo, baamh mienh mv a'hneiv mbuo naaic mbuo zuqc diev deix jauv. Deix naaic mbuo zuqc borngz jienv mingh, mbuo zuqc siouc kouv weic Yesu, weic zuqc Yesu tengx mbuo ndaam ziepc nzaangc jaax siouc kouv, zuoqc mbuo yiem wuov zuiz cuotv daaih. Mbuo cingx daaih oix zuqc hnangv nor mbuo zoux weic Tin-Hungh, mbuo mv zeiz zoux weic baamh mienh. Gorngv mbuo zoux weic baamh mienh nor, hnangv Baulo gorngv nor, fu-sux Tin-Hungh naaiv mv zeiz fu-sux weic baamh mienh. Mbuo fu-sux weic baamh mienh nor, mbuo zoux bun mienh ceng mbuo, oix zoux bun mienh taaih mbuo. Mv baac gorngv mbuo fu-sux weic Yesu, mbuo zuqc siouc kouv. Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo zuqc siouc kouv gan jienv Yesu mingh hnangv nor. Da'nyeic gorngv, haaix dauh kungx hnamv njoux ninh ganh nyei maengc hnangv, wuov dauh nyei maengc ziouc zuqc guangc ni. Gorngv mbuo njoux mbuo ganh nyei maengc, mbuo kungx oix hnamv yiem naaiv baamh gen, mbuo lorz zinh lorz nyaanh camv-camv nyei, lorz mengh dauh mengh hoc, meih dauh nyei muoz-doic fai nyei horqc nziaauc doic tengx yie, ninh mbuo taaih yie, nyei maengc yie gamh nziex haaix dauh hoic yie. Yie oix lorz nyaanh mbu'ziex yaac sueih binc yie nyei hnyouv lorz. Tin-Hungh naaic yie mv longc jienv. Tin-Hungh naaic yie sienx Tin-Hungh daaih yie mv longc jienv. Yie an zorqv Tin-Hungh an nyei nqa'haav nqaang. Mv ndaangc maengx yie, yie lorz nyaanh, bun nyaanh yiem nyei nza'hmien, mengh dauh yiem nyei nza'hmien. Naaiv dongh yangh jauv hlo diuh wuov. Hnangv nor naaic mbuo oix zuqc guangc mbuo nyei maengc. Oix zuqc guangc mbuo nyei maengc aqv. Hnangv nor naaic nduov mbuo hnangv haaix nor nyei, nduov ninh gorngv, haaix dauh kungx hnamv njoux ninh ganh nyei maengc, wuov dauh nyei maengc ziouc zuqc guangc. Mbuo zuqc guangc mbuo nyei maengc. Naaiv se bun mbuo oix zuqc mengh baeqc naaiv. Da'nyeic yiemc, da'nyeic wuov 24 yiemc ninh gorngv, haaix dauh kungx hnamv njoux ninh ganh nyei maengc hnangv, wuov dauh nyei maengc ziouc zuqc guangc. Mv baac haaix dauh weic yie guangc ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc duqv njoux duqv ninh nyei maengc. Hnangv nor naaic nduov mbuo mangc buatc Yesu ninh gengh gorngv zien nyei nyei. Gorngv mbuo mv hnamv Yesu, mbuo hnamv baamh gen dorh mbuo nor, mbuo za'naaic nduov oix zuqc guangc mbuo nyei maengc aqv. mbuo mv gan Tin-Hungh. Mv baac gorngv mbuo hnamv, gorngv mbuo wuov weic Tin-Hungh guangc mbuo nyei maengc nor, Tin-Hungh ziouc haih njoux mbuo, mbuo ziouc duqv maengc ziangh hnangv nor. Naaiv yaac fih hnangv nyei, hnangv jangx wuov Matv^taai fih hnangv nyei aqc nyei jauv naaic daaih hnangv nor. Hnangv nor naaic mbuo Yesu mienh naaic mbuo ginv yangh duqv wuov hepc wuov diuh jauv, mbuo zuqc bun mbuo nyei maengc Tin-Hungh, mbuo nyei qaqv naaiv mbuo bun Tin-Hungh longc. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo bun Tin-Hungh longc, liemh sin, liemh hnyouv, liemh mbuo nyei maengc mbuo bun Tin-Hungh longc nzengc. Liuz mbuo duqv maengc ziangh aqv hnangv nor, duqv mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux aqv hnangv nor oc. Mbuo mangc mingh 25 yiemc oc. 25 yiemc ninh gorngv, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac ninh ganh zuqc mietc. Baamh gen nyei ga'naaiv mbuo duqv nzengc yaac mv tengx mbuo duqv njoux. Duqv njoux se nduqc nyungc mbuo kaux Tin-Hungh hnangv. Ninh gorngv wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc. Baamh gen nyei ga'naaiv mbuo duqv nzengc aqv, mv baac mbuo maaih haaix nyungc maaih lamh longc? Mv maaih nyungc maaih lamh longc, mbuo zuqc guangc maengc hnangv nor. Naaiv se bun mbuo haih hiuv duqv taux yangh jauv hlo wuov diuh jauv naaic, wuov mienh mv gunv taux Tin-Hungh, mv jangx taux Tin-Hungh nyei en-zingh, wuov sienx daaih yaac wuov mv oix muangx Tin-Hungh nyei waac, ei ganh nyei hnyouv, za'naaic wuov mv haih aqv. Mv baac gorngv mbuo Tin-Hungh bun qangx mbuo nyei norm ziangh hoc naaiv, gorngv mbuo Yesu mienh naaic, gorngv mbuo maaih qangx nor hnangv wuov Sakv^kietv nor, wuov ninh siou korv-zinh wuov, ninh wuov butv zoih, butv zoih pienx nyaanh haaix butv zoih, nqa'haav ninh haiz ndoqc aqv. Ninh ganh hnangv wuov maaih nyaanh nyei mv baac ninh haiz wuov mv haih tengx hnyouv ninh. Liuz ninh goiv hnyouv daaih, wuov Yesu yaac daaih lorz ninh, bieqc ninh biauv mingh, ninh laengz nyei waac longx haic bun. Ninh pienx mienh, ninh oix buih nzuonx, buih nzuonx. Wuov 10 gouv yietc gouv ninh yaac bun gauh camv, 10 gouv yietc gouv nzuonx. Hnangv nor wuov ninh aengx duqv yietc dauh nyei longx nyei wuov sienx Yesu nyei mienh, benx sienx Yesu nyei mienh hnangv nor. Hnangv nor naaic mbuo Yesu mienh yaac fih hnangv nyei, gorngv mbuo haiz leih Tin-Hungh go, maaih camv haic mienh wuov leih Tin-Hungh go daaih nor, ninh mbuo za'naaic gorngv, Ov, yie mv puix da'nqaang nzuonx lorz jiu-baang aqv. Yie waaic haic, yie gengh mv oix nzuonx aqv, naaic dorngc mi'aqv. Bun mbuo leih za'gengh hungx jienv domh nzox kuotv mingh aqv. Mv baac gorngv mbuo haiz, Ov, yie gengh waaic haic aqv, yie oix zuqc nzuonx lorz jiu-baang, lorz jiu-baang, jiu-baang hiuv Tin-Hungh, dorh mbuo aengx nitv fatv Tin-Hungh, aengx haiz Tin-Hungh nyei waac yiem wuov jiu-baang. Aeqv, liuz mbuo za'naaic aengx goiv hnyouv, mbuo aengx jorm hnyouv daaih, mbuo aengx benx kuv mienh yiem wuov jiu-baang hnangv nor. Naaiv se mbuo nyei mauv, Tin-Hungh nyei mauv se hnangv nor. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo sienx Yesu daaih mbuo haaix zanc yaac wuov maiv hiuv Tin-Hungh nor, mbuo haiz liuz Tin-Hungh naaic mbuo mv dungx la'kuqv, mv dungx la'kuqv, mbuo yaac doqc Ging-Sou nor, mbuo aengx haih wuov hnangv Sakv^kietv nor, da'nqaang nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh aengx fioux ninh cing-nzengc daaih. Mbuo dauh dauh mienh naaiv se daaih zuiz-mienh. Zuiz-mienh mbuo ganh maaih ziangh hoc ei mbuo nyei hnyouv sienx Tin-Hungh daaih wuov mv doix Ging-Sou. Liuz nor mbuo za'naaic wuov leih Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac mv nyiemc mbuo. Mbuo yiem mienh camv nyei mbu'ndongx mbuo yaac mv nyiemc Yesu. Taux ziangh hoc nor wuov Yesu yaac mv nyiemc mbuo. Hnangv nor naaic mbuo oix wuov mv dungx bun mbuo ndortv zuqc norm qangx dongh wuov Yesu mv nyiemc mbuo wuov. Maaih ziangh hoc mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo se dengv Ziouv Yesu nyei mbuox zunc mienv cuotv la'haaix, nyungc-nyungc mbuo daux gaux la'haaix, mv baac mbuo mv zeiz ziepc zuoqv nyei zoux wuov nyungc wuov. Taux ziangh hoc Ziouv Yesu yaac mv nyiemc zieqv mv duqv mbuo, weic zuqc mbuo zoux waaic sic. Yesu gorngv yiem wuov Matv^taai Ging-Sou. Hnangv nor naaic wuov, mbuo dauh dauh mienh mbuo zuqc wuov bun Tin-Hungh longc mbuo, mbuo zuqc ziepc zuoqv gan Tin-Hungh. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo ih ndorm hnangv nor. Da'faam norm hoc-dauh hnangv naaic, baamh gen zoux nduov mbuo m'njormh mi'aqv mv zeiz? Lopv notv ndeic worh. Lopv notv ndeic worh. Mv dungx hnamv oc, mv dungx hnamv baamh gen oc, do not lopv ndeic worh. Gorngv mbuo hnamv baamh gen nor, baamh gen lorh mbuo, nyomc mbuo, mbuo m'njormh mi'aqv. Mbuo mv hiuv haaix nyungc aqv. Mbuo buatc baamh gen nyei nauc nyitc naaic, mbuo la'kuqv nzengc Tin-Hungh mi'aqv. Hnangv nor naaic Ging-Sou caux gorngv heuc mbuo nyie daaih Giduc mienh, wuov jiez sin daaih, nyie daaih, Tin-Hungh zuov jienv mbuo aqv. Aav lamh deix taux ziangh hoc aqv. mv lauh aqv. Baamh gen yaac oix jiex aqv. Ging-Sou hnangv nor gorngv. Hnangv nor naaic mbuo doqc Ging-Sou oc, 15 yiemc. Mv dungx hnamv baamh gen oc, 15 yiemc. Mbuo daaih doqc jauv nor, haaix dauh ninh gorngv, maiv dungx hnamv baamh gen fai hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex ni. Gorngv meih hnamv baamh gen nor, meih hnamv Tin-Hungh? Meih mv haih hnamv Tin-Hungh. Gorngv meih hnamv nyaanh nor, meih haih hnamv Tin-Hungh nyei fai? Baamh gen naaic mbuo da'yietv se nyaanh aqv. Haaix dauh yaac oix nyaanh, haaix dauh yaac oix zuqc maaih nyaanh. Zeiz nyei, mbuo daaih naaiv baamh gen mbuo daaih oix zuqc longc nyaanh nyei. Mv baac gorngv mbuo longc nyaanh, mbuo lorz nyaanh, mbuo la'kuqv Tin-Hungh naaic dorngc mi'aqv. Mv baac gorngv mbuo lorz nyaanh, mbuo lorz duqv daaih, mbuo ziepc gouv, mbuo aengx bun nzuonx bun Tin-Hungh, mbuo yaac mv dungx guangc leiz-baaix hnoi naaic, horpc Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyei nyaanh hnangv nor. Mbuo mv la'kuqv Tin-Hungh nyei, mbuo ziouc se hnamv Tin-Hungh nyei. Hnamv Tin-Hungh gauh camv hnamv baamh gen nyei. Mbuo ziouc se bun mbuo nyei ziangh hoc, yietc norm leiz-baaix naaic mbuo ziouc se bun wuov 1 mong nyei ziangh hoc oc. Gorngv mbuo liemh Sunday school daaih aqv, 1 mong lengh deix liemh mbuo yangh jauv la'haaix, funx nzengc. Hnangv nor naaic mbuo yietc norm อาทิตย์ naaic mbuo bun mbuo naaic norm ziangh hoc Tin-Hungh hnangv. Hnangv nor naaic gorngv mbuo benx mienh mbuo dorh jienv ziepc gouv yietc gouv nyaanh daaih bun Tin-Hungh nor, wuov horpc nyei, butv zoih nyei. Yesu mienh butv zoih yaac longx nyei. Mbuo buatc butv zoih naaic wuov mv dungx la'kuqv Tin-Hungh. Gorngv meih hnamv nzengc baamh gen, baamh gen nyomc meih m'njormh mingh nor, meih la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv. Meih haaix zanc meih qam jienv baamh gen hnangv, leiz-baaix meih yaac mv jangx aqv. Hnangv nor naaic wuov mv zeiz, Tin-Hungh mv ceix fuqv bun meih, meih mv haih duqv yietc liuz nyei maengc nyei hnangv nor. Mbuo aengx mangc wuov 16 yiemc. 16 yiemc ninh hnangv nor gorngv, weic zuqc yietc zungv yiem baamh gen nyei ga'naaiv se baamh mienh hanc nyei m'zing buatc ziouc mueic jieqv nyei caux mienh ceng-hlo zoux maux nyei sic. Naaiv deix yietc zungv se yiem baamh gen cuotv daaih nyei, maiv zeiz yiem Zaangc Diex daaih ni. Mv deix naaiv yietc zungv yiem baamh gen, ceng-hlo zoux maux, cuotv daaih bun mienh hanc baamh gen nyei ga'naaiv naaiv, m'zing buatc ziouc hanc mueic jieqv, ceng-hlo zoux maux nyei jauv naaic, mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih. Mv deix naaiv yietc zungv yiem baamh gen cuotv daaih. Nduov mbuo za'naaic qam jienv baamh gen, mbuo za'naaic a'hneiv baamh gen, maiv a'hneiv Tin-Hungh aqv. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo oix zuqc hnamv Tin-Hungh gauh camv hnamv baamh gen. Mbuo daaih yiem jienv baamh gen nyei lorqc, mbuo daaih baamh mienh, mbuo daaih zuiz-mienh. Mv baac gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, baamh gen naaic mbuo lorz nyanc lorz hopv mbuo daaih lorz nyei. Benx mienh mbuo yaac haih benx nyei lorqc. Mbuo ziepc zuoqv yiem Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun mbuo. Buatc Apc^laa^ham, Apc^laa^ham ninh hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac bun ninh butv zoih nyei hnangv nor nyei. Gorngv meih butv zoih daaih meih mv bun Tin-Hungh, mv bun nyaanh Tin-Hungh, maaih norm hnoi wuov Tin-Hungh yaac bun meih deix nyaanh mv haih bun meih duqv longc, haih bun meih haih ndortv. Yie duqv gorngv liuz aqv, yie ganh nyei nza'hmien aqv, yie duqv 1000 ndorn wuov, yie ndortv 100 wuov, yie gorngv mbuox mbuo mi'aqv. Mbuo mv ziepc zuoqv, mbuo mv ziepc zuoqv nor, mbuo duqv 1000 ndorn, mbuo ndortv 100 hnangv nor. Naaiv yaac fih hnangv nyei, gorngv mbuo hnamv baamh gen nor, wuov mv deix mienh, mv deix naaiv ceng-hlo nyei jauv naaiv yiem mbuo zoux maux, mbuo za'naaic mv taaih Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh, meih mv buatc Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic longc meih nyei ziepc zuoqv laangh fim sienx, longc sienx fim. Sienx fim gorngv maaih Tin-Hungh. Mangc naaiv baamh gen zeix mbuo daaih, zeix naaiv baamh gen naaiv, gorngv meih maaih sienx fim hnangv nor, sienx nor, wuov meih hnamv Tin-Hungh aqv. Mv baac gorngv meih gorngv naaic mienh gorngv hnangv, meih mv buatc Tin-Hungh, mv buatc Tin-Hungh yiem haaix ndau, buatc baamh gen naaiv meih buatc jienv, meih yiem jienv, meih lorz haaix nyungc yaac duqv nyei naaic, meih daaih hnamv baamh gen aqv. Hnangv nor meih bun meih aqc mingh Tin-Hungh wuov bung aqv. Hnangv nor, naaiv se baamh, wuov Ging-Sou njaaux mbuo mv dungx hnamv baamh gen oc. Mbuo mangc wuov 17 yiemc oc. 17 yiemc ninh gorngv, baamh gen caux yiem baamh gen yuoqc mienh nyei ga'naaiv jiex jienv mingh aqv. Mv baac haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, duqv yietc liuz ziangh jienv ni. Baamh gen yuoqc mienh nyei ga'naaiv jiex jienv mingh aqv. Mbuo buatc yiem naaiv baamh gen za'gengh wuov Yesu da'fatv aqv, jiex jienv mingh aqv oc. Yuoqc mienh nyei ga'naaiv, mienh wuov deic-bung lungh ndiev faanv lunc, yuoqc mienh nyei ga'naaiv jiex jienv mingh, baamh gen jiex jienv mingh aqv. Mbuo hnyangx-jeiv yaac gox jienv mingh aqv oc. Maaih deix ziangh hoc mbuo nyei hnyangx-jeiv gox jienv mingh, baamh gen jiex jienv mingh aqv. Hnangv nor naaic baamh gen yuoqc mienh nyei ga'naaiv jiex jienv mingh aqv. Mbuo hnyangx-jeiv mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo nyei hnyangx-jeiv daaih gox jienv mingh, ndau wuov baamh gen daaih jiex jienv mingh aqv. Hnangv nor, naaiv se baamh gen jiex jienv mingh. Mbuo gan longx Tin-Hungh, haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux, wuov dauh ziouc yietc liuz ziangh jienv. Gorngv meih ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux nor, baamh gen ninh jiex jienv mingh aqv, yuoqc mienh nyei jauv. Meih ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux nor, meih ziouc yietc liuz duqv ziangh jienv. Taux Yesu daaih naaic, meih daaih caux jienv Yesu mingh aqv. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo mv dungx hnangv baamh gen nyei jauv. Baamh gen ninh mv haih dorh mbuo mingh tin-dorngh. Baamh gen ninh zorqv mbuo hnangv, ninh hoic mbuo hnangv, ninh nduov mbuo hnangv, nduov mbuo ndortv deic nyuoqc hnangv. Hnangv nor, mangc nzutv nor oc. Nzutv nor mbuo zuqc kaux Yesu. Fai Yesu sung jienv buoz, Yie se dongh ziangh maengc wuov diuh jauv yaac dongh zien leiz. Yie dongh ziangh maengc wuov diuh jauv yaac dongh zien leiz. Mbuo Mienh nyei Ging-Sou gorngv, Yesu dau, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Zeiz fai? Mbuo mingh tin-dorngh, jangx mbuo buatc mbuo nyei wuov fangx wuov, gorngv mbuo mv kaux Yesu, mbuo mv bangc Yesu nor, mbuo mv oix mingh faix wuov diuh jauv, yaac mingh, mbuo mingh hlo wuov diuh naaic mingh mv taux tin-dorngh. Mingh tin-dorngh nyei jauv se mbuo kaux Yesu hnangv. Cuotv liuz Yesu mv maaih haaix dauh haih dorh mbuo mingh duqv taux tin-dorngh. Se Yesu ganh gorngv aqv, wuov, se maaih mienh naaic, mbuo hiuv duqv maaih dauh sai-gorx nor ninh naaic Yesu, Yesu dau ninh gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Hnangv nor naaic, wuov dauh mienh se heuc Tomatv, Yesu nyei sai-gorx. Ninh mv hiuv duqv Yesu gorngv ninh yiem tin-dorngh daaih, Yie mv hiuv lorqc, yie mbuo mv hiuv lorqc. Yesu dau. Hnangv nor naaic fih hnangv nyei, Matv^taai da'7 zaang 13, 14 naaic da'fih hnangv nyei, wuov bun mbuo mingh jangv fai mingh hepc. Gorngv mbuo kaux Yesu nor, mbuo haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Gorngv mbuo mv kaux Yesu nor, mbuo daaih kaux baamh gen, baamh gen daaih dorh mbuo mingh ndortv deic nyuoqc aqv. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo oix zuqc mengh baeqc nduov hiuv duqv taux aengx njiec mv kang naaiv taux nqa'haav laai oc. Nqa'haav laai naaiv mbuo dauh dauh mienh mbuo duqv buangh Yesu aqv. Duqv buangh Yesu, mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo zoux nyei nyungc-nyungc wuov, mv zuqc haaix dauh gorngv, mbuo ganh gorngv. Mbuo ganh taux naaic jauv-caax naaic nduov, taux naaic jauv-caax nqa'haav laai aqv, mv maaih haih da'nqaang mingh zoux longx aqv, nzengc mi'aqv, ziangh hoc nzengc mi'aqv, 1 second hnangv. Meih mingh haaix diuh jauv nor meih daaih mingh aqv. Norm ziangh hoc naaic nduov, mbuo buatc nduov baamh gen nduov meih wuov dauh yaac souv jienv maengx maiv jieqv nyei, nduov, fin-mienh yaac fih hnangv nyei souv jienv maengx mv bung zipv meih aqv. Hnangv nor naaic taux naaic meih ganh yiem naaic binv mbuox oc. Ging-Sou gorngv, hnangv naaic mbuo dauh dauh mienh zoux nyei yietc zungv oix zuqc binv mengh mbuox Tin-Hungh. Binv mengh, mbuo maaih deix mienh lunx mienh mbuo mv hiuv joux waac. Binv se mbuo mbuox nyei. Mbuox nzengc yietc zungv yie yiem naaiv baamh gen, yie hnamv Tin-Hungh fai mv hnamv Tin-Hungh, yie baamz zuiz fai taux naaic mbuo ganh wetv cuotv nzengc aqv, nyiemc cuotv nzengc aqv. Wuov mbuox Tin-Hungh aqv, yie zoux haaix nyungc haaix nyungc wuov, yie yiem huaav McDonald, yie mienh camv nyei, yie wuov caux yie wuov, yie nyanc McDonald, yie mv daux gaux, yie nyaiv haic mv nyiemc meih fai yie mingh huaav yinh mienh camv wuov, yie daaih caux ninh mbuo daaih zoux fih hnangv, yie mv oix bun mienh hiuv duqv yie sienx meih. Yie naaic meih gorngv nzengc mbuox ninh aqv, binv mengh mbuox ninh. Hnangv nor naaic meih duqv mingh ninh mbuo bung fai? Ninh mbuox meih aqv, mbuo haaix dauh zipv meih dongh naaic meih hiuv aqv, nqa'haav laai nyei hnoi. Hnangv naaic mbuo Yesu mienh naaic mbuo zuqc faix fim yiem mbuo ih zanc mbuo nyei zengc njiec mv deix maengc naaiv, mbuo bun Tin-Hungh longc mbuo fai? Mbuo zoux horpc Tin-Hungh fai? Zoux horpc baamh gen fai? Mbuo longc baamh gen dorh mbuo fai? Taux naaiv mbuo mengh baeqc aqv. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo mangc jienv, bun maaih fangx ziux jienv bun mbuo zieqv duqv domh nzox kuotv se hnangv haaix nor, mbuo hiuv duqv zoux longx zoux ciouv nyei ziangh hoc. Taux naaiv mbuo mv haih gorngv zuqc mbuox Yesu, yie oix zuqc aengx da'nqaang mingh yiem douc baamh gen, Yie dongh maaih buatc horpc yie zoux, yie aengx mingh zoux, mv maaih ziangh hoc, mbuo nzengc mi'aqv nyei, mbuo ziangh hoc naaic maiv maengh dangh mingh mi'aqv. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo oc. Hnangv nor mbuo nyei Ging-Sou ih hnoi se nzengc mbuo naaiv oc, mbuo daux gaux.